Sab lékok Barkota ain konénga. To hello guys and welcome to my YouTube channel and kumríksudung appíng Mising réngamém ngo Gita Pegu Official YouTube channel sokki. So nolu thumbnail ém kala kindungai mopé ngokké video sé okkoji, odokké. To ngolu supak Saraswati kumkolo gídak, odokké sé ali sé pui lubong, odokké ngok ajon agom gídak, hi émtokai usa. Hi. Mépoda? Mépoda. Kangkano segel gídak din silo. Kani dong, gayum dan ma ngajar sih. Gayum na, kato ba. Gayum ma. Odokké Sinjing ké, mane Sinjing ké longoso mane, Rupali join diyelang, odokké Saraswati eke longolo porika. Kintu kapila porika son kinma, odokké ngolu mane bosore puti ngolu school lo kumkol gídak, Sinjing odokké ngolu college lo kumko gídak bona ngolu girls college, ngolu college to kum, ago college to kumsukol gídak. Odokké sé deko konanga gímíndak, kato. Appínga hi émtokai. Maina bai, hi émtokai. Hi. Kato kangkan kangkan na konanga ngoluk lédíl gímíndak. Odokké supak ngolu gípoya, appínga katula dulai. Odokké asin malik sunam damé, appínga kumna bongka Saraswati longosoi, appínga mane mépola dudopé, odokké gyan légangai ngolu Saraswati mé kumdak, édémípé nolu appínga gyan na dudopé, haila dudopé, appínga Saraswati mé kumnai, kangkanpé porila dopé, odokké so supak ngolu gípoya, appínga video sém skip mapé kala dupolai. To odokké hé kato ngolu college lambé gíyangko. To odokké supak ngolu kumnané légapé dupko répoya atu atuko. Odokké supak ngolu dukan lo gíye. Supak college dokké ngolu gílendak ultapé hé nai, hi émtokai appínga. Hé ngokké ajoné. Bulu aju dokké ajoné Shillong kangkídungko ajon kídí hém college gímanamé, January agot dokké bo college gímato. To émpila bulum ríksu kumanamé dekui dagabo. Silo ríksulangkula aipé mépodung, odokké supak ngolu college, atar ko répoya dukan so. Sé kato ngolu gate dopé gídakbo, ngolu college gíyanan gate dé hé. Odokké sé ajon kídí dé. Odokké sé kato ngolu gíyapoya arang ngolu po. Ké gate dé kato. Hi. Oi Saraswati tima, nom ngo kumpoye. Ngolukom simple pé segel gítak na bulu devi ém pilai, hakap ém pilai. Sé kato dup régela supak ngolu kumkolo gíyapom nidubo arang oloko. Kato gíyapong, sepol ko kulipong. Kamoda. Kato dup jolai dung. Ogling bu bidong ladam na. Sab lékok Barkota ain konénga. Lumai. Saraswati kumkol gídung ngolu. Aila dungai. ভগৱতী সৰস্বতী দেৱী নমো নমঃ। যাব দেই, লাগি যাব। Supak ngolu kumgela gílendak kuba hadup dém bahirolo uye. Hi. Student dé, kita. Sir, kumríksudung, sir ké channel ho ami Junayo. Junayo channel so appíng Mising réngam kumríksudung, odokké supak ngolu Saraswati kumkolo gídak, sogeng odokké sir mé ríksuto, odokké bík channel ém appíng aya bilangka ngo mayané takam dé, odokké édémpé bona appíng. ngolu hé kumna dungko ngolu college arang sokké sir bígom ngolukké YouTube channel ako kulita. Odokké bím nolu akke kangkí dupé, akke kangkímapé, odokké supak kangkímanggom sin ngo kaboyé sir mé, odokké supak bí ludung, ngo kangkin suboyé sir mé kapolé appíngé. Sokké sir mé ríksuto, sir mé ajjoko hok gígela lubiyémílo. Sir. Aidung? Aidung, no? Aidung, silong ríksukunungku mélokkoné YouTube meetup do ríksutagai sir mégom, odokké sir ké channel lokké aminé Jonai Ao émna dung. Sir ké nok bikhoy ajjoko okaiko lukite. Ngok bikhoy mane ngo maximum Jonai soko kangkiri ira, ngo sé Jonai Girls College so aji 5 bosor, 6 bosor ko ikabo. Ngo contractual pildung, ngokké permanent ma, part time. Gotike édém pila silo ngo, édé mane ngok bikhoy actually, odokké silo sob main gínam karon dé ngokké sémpé ba, je Saraswati Puja, mane kumka kunam karon dé na. Ngo mane poridom ba sékai mé poraidom lumur luyar ko kadang malangai. Odok buluk légang Saraswati mé jate moin subilang émna ngo kumkolo gídung. Édém bona. Sir ké bíkkégom channel ako dungai, Jonai Ao émna kapé sir. Odokké ngoluk sé Gita ké, Gita, séko séko mane Gita mé, mane ngok jihetu supporter, ngok subscriber ké duna, Gita mé jodi kangkin mamílo please Gita ké channel dém subscribe bilang, odokké bhobishyot dém jate ujjwal hobor karone, thank you, sir. Ashirbad ko bilang. Thank you, sir. Bye bye. To, odokké ngolu supak sé park sopé photo mariko gítung, kantogoko sé kato. Ngolu park so silo tani bojeko kamang, station olo tani bojiadak silo, odokké ngolu station olo gímabo. To odokké supak sokké kantoko photo mari gela gíku, odokké ngo telarung sé, odokké uli ajono dekko photo marilo. Odokké supak jega hém ajjoko ngo kaboyé, gígong gela, sé kato. Odokké tu ajon bulu photo marilo. Odokké supak bag gelang léngkan bi. Odokké ngolu supak kumgela gílen dakubo. Odokké gídaku hé ngolu ali sé. Odokké sokké ngolu gígekula, ngolu silo okoko mitoji katoi bopé, oko légang ngolu Saraswati mé kumko gídakji. Kintu bopé, gyan légang, odokké supak kangkanpé porilung, aru ai hémyang ayadopé, sémyang kangkanpé poriyadopé émna ngo asin dé mél kumka bona. So odokké lékon video dé appíng ríksulangku bopé, next video do, odokké sai pé. Bye.